Ngo-1996 zisahlaliwa ke ii-meetings zenkolo kaNtu, ndaza nesindululo esithi bekunganjani into yokokuba zonke iinkokeli zenkolo kaNtu zibe neeleta ezizivumayo, ezizingqinayo, ezisuka kwiinkosi zeengingqi zazo. Umzekelo, njengokuba mna ndiphantsi kukaNkosi uGentile ecala, kanti inkosi enkulu nguNkosi uGecelo, bekumele uba ke ngoku kuneleta ephuma kwinkosi uGentile enestampu sikaNkosi uGecelo ethi ndiyamazi uDaluxolo kaHoho ngowalapha eQhibe ecala, siyamazi yindoda. Ngumzekelo lo ndiwenzayo. Ngoku sifuthuza nje amadoda ayacikoza kunguphantsi phezulu, asazani nokokuba silufanele na olu hambo sizibiza ngalo. Eish, ndonqena uyibeka krwada mani, ndonqena uyibeka krwada. Asizazi noba xa sisonke silufanele na olu hambo siluhambayo, kodwa kanti sisehlisana senyusana nje. Mandithule tata, mandithule.